Xav kis tau me nyuam koj tod ntag lawm. Nau nuav mas yuav nau. Kuv ua yawm txwv kuv kav. Nej no los tsis heev mas faim nws yog nws kuav ntxwv tsawv mas. Txawm los ua tau noj tsis tau liau luag ka. Nws yuav txwv khaub li qhab no mas. Ib xwm pob kws, ib xwm pob kws. Nav tuaj. Los tuaj ua phooj ywg. Tej qhov yog txwj pob, ib zaug mej rau hav, mej rau hav raws los pem cov. Yog tias, yog tias ib zaug yog txob no has mej has ne ho. Haus tau mas. Cov nram tej no lus le lo aiv li kws haus. Dab xa, nqa ib tug tus npaum no ntshai tib pam rau.